Tere! Ilusat hommikut kõigile! Kui teid kella 3-st sinna nendesse tubadesse lastakse, siis ma ennem vaatasin seal õues kirjutati, et see pidi olema Euroopa parim mõisahotell, nii et Euroopa parima mõisahotelli toad ootavad teid. Aga sinnamaani peab kuidagi jõudma ja ma tegelikult mõtlesin, et panen sellele tänasele jutuajamisele või mõttevahetusele loodetavasti sellise pealkirja, et hea disain teeb elu paremaks Jupiteri näitel. Ja ma arvan, et see tegelikult võib-olla on ühe tundmatuks jääda sooviva kultuuriministri kunagine tsitaat, mis oli hoopis teises mõttes mõeldud. Aga kui me hakkasime Jupiteri tegema, siis me esiteks ei teadnud, et see on Jupiter ja teiseks me ei teadnud, et kuidas seda päris täpselt teha. Alustasime selliselt, et meil oli paberi peale välja kirjutatud enam-vähem, eks ole, need žanrid, filmid, sarjad, saated, muusika ja nii edasi, mida me võiksime siis kunagi uues voogedastusplatvormis näha. Aga kuidas see täpselt välja näeb, mismoodi see välja näeb, seda me ei teadnud. Ja mul oli selline kogemus mõne aasta tagusest ajast, kui ma töötasin ühe kinoketiga, ja meie ülesanne seal oli teha siis uued kinod, laieneda uutele territooriumitele ja täpselt samasuguses positsioonis mingis mõttes, et me otsustasime, et me läbi disaini, läbi hea disaini, läbi ilusa arhitektuuri, sisearhitektuuri üritame siis seda maailma kuidagi paremaks muuta ja läheme sellise uue põhjamaise kontseptsiooniga disaini vaates siis neid kinosid tegema, mida me siis ka tegime. Ja nüüd, kui tulles uuesti Jupiteri juurde, siis aastaid, eks ole, on Eesti Rahvusringhääling teinud sisu nii raadio kui televaldkonnas. Võrreldes muidugi Rahvusraamatukogu sisuga ehk raamatutega oleme me nagu lastesõime esimene rühm, aga sellegi poolest, et juba peaaegu varsti 100 aastat saame meie ka mingeid asju siin aetud. Aga seda sisu oli tekkinud päris palju ja need kanalid, mida me siis digitaalselt kasutasime, ehk siis ETV leheküljed ja Vikerraadio lehekülg, arhiivi lehekülg, need nagu päriselt ei olnud selles mõttes head, et kui inimene hakkas midagi vaatama või kuulama, siis esiteks ta läks hulluks otsimise käigus. Kui ta mingi asja leidis, siis kvaliteet oli võib-olla hea, võib-olla ei olnud hea ja mingeid asju ei olnudki võimalik leida, mis tegelikult olid olemas. Ja siis tekkiski selline küsimus, et kuidas seda sisu nagu kõige paremini, nii-öelda olemasolevat sisu kõige paremini tuua kuulajate ja vaatajateni. Ja teisest küljest siis, kuidas seda uut sisu luua või mis see uus sisu üldse on, mida me peaksime näitama. Ja meie lähteülesanne oli umbes selline, et mille Erik Roose, kes muide on väga hea juht, mulle andis, oli, et voogedastusteenus, mis oleks parem kui Netflix, aga oluliselt väiksema rahaga. Nii et no pressure. Ma küsin, et kas nagu inimesi võib ka palgata? Ei. Esialgu mitte. Ja kasutada võis küll olemasolevat arendusosakonda, et midagigi. Arendusosakond on ERR-is siis see, kes vastutab tegelikult kogu IT-arenduse eest ja sellega on meil tohutult vedanud, et seal töötavad väga kõvad poisid, kes võiksid homme päev minna Silicon Valley'sse, kui vaja on. Nii et arenduse platvorm oli justkui nagu olemas, oli loodud sellised tingimused, selle platvormi nimi on Atlas, mille üks meie arendusosakonna juht Märt Suga ise programmeeris, ehk siis Atlas on selline, teatud mõttes ongi selline programm, mis hoiab kogu seda sisu enda turjal, et seal on erinevad siis saated, erinevad algoritmid, mis siis kuidagi juhivad need saated niimoodi lehtedele. Ja Atlas siis nagu ühendas esimest korda, oli Atlas selline ERR-i ülene, ütleme siis mainframe või selline programm, mis aitas erinevatest kanalitest erinevat sisu nii-öelda tõsta ja võtta suhteliselt lihtsa vaevaga. Disainist pidime rääkima. Ja siis me olimegi situatsioonis, et me enam-vähem teadsime, mida tuleb teha, parem kui Netflix ja nii edasi, ja kuhu me peaksime jõudma, aga selleks, et sinna jõuda, on vaja siis kuidagi nagu seda
seda sisupuud teha ja me hakkasime joonistama Excelisse ja Wordi ja paberi peale erinevaid selliseid sisupuid, kirjutasime, et siia tuleksid sarjad ja siia tuleksid need asjad ja siis ma vaatasin seda ja mõtlesin, et mitte halb on, ikka kohutav näeb välja. Enda joonistatud küll puu, aga ikkagi väga inetu. Ja siis tundus, et nagu, äkki peaks kuidagi rääkima või konsulteerima inimestega, kes on seda nagu varem teinud ja ühtlasi siis nad võtaksid selle täiesti kohutava sisupuu, aga võtaksid sealt ainult need sõnad nagu sarjad, filmid, saated ja üritaksid selle kuidagi nagu disainiga paigutada selliselt, et see oleks nagu läbimõeldud ja hea. Ja minu suureks rõõmuks võttis selle töö vastu selline agentuur nagu Fractal. Igaks juhuks ütleb vahel, et kui ma lõpetan, siis põhimõtteliselt te kõik võite oma voogedastusteenuse teha, sest ma räägin kõik saladused praegu välja. Et siis see Fractal võttis selle töö vastu ja me kirjeldasime, pidasime koos erinevaid ajurünnakuid ja mõtisklesime ja katsusime aru saada, et mis see siis lõpuks milline see võiks lõpuks välja näha. Lisaks sellele me lähenesime ka nõnda, et Fractaliga me vaatasime, ma arvan, selliseid tuhandeid, võib isegi öelda tuhandeid erinevaid lehekülgi, aga võib-olla on sadu, on õigem öelda, et tuhandeid on juba natukene üle piiri. Ja nii, et kui sa küsisid, et kelle pealt me selle välja maha viksisime, siis õige vastus on mitte kellegi pealt. Isegi mitte Netflixi pealt, sellepärast, et me pidime ju mõnedes küsimustes olema paremad. Küll me laenasime mõnesid asju Norrast, aga ainult laenasime. Et tegelikult ega see, kui on nii-öelda pilti mängiv aken, siis see pilti mängiv aken on suhteliselt samasugune igal pool, et see ei ole tohutult erinev. Ja me jõudsime siis sellisesse punkti, kus Fractali disainerid Taja Oja ja Martin Voltri olid vaadanud väga palju erinevaid asju. Me olime hästi palju loksutanud omavahel neid sisu selliseid linke või et kuhu sa saad edasi minna. Ja siis hakkas vormuma selline disaini idee. Ja ma näitan teile seda esimest disaini ideed, mis siis nägi välja selline must-valge ja võib-olla esimese hooga mitte väga palju ütlev, aga sellegi poolest nagu ta andis kätte mingisugused mõtted, kuidas see asi võiks hakata välja nägema. Iseenesest jällegi, et ega selles ei ole nagu midagi ju keerulist. Et need saated vahelduvad siin sarjadega, vahelduvad filmidega, kuskil peab olema lastele midagi ja siis on oluline selle playeri tekitamine, kuidas siin on see hooaegade loogika. See oli meil täiesti puudu olemasolevatel lehtedel, et meil tegelikult ETV leheküljel ei saanudki hooaegade kaupu näiteks sarju kuvada, nii nagu paljud inimesed olid juba Amazonist või Netflixist või Hulust harjunud seda kuvama või kasutama. Edasi me läksime siis selle juurde, et peaks olema see otsevaatamise koht, kus on siis meie lineaarkanalid võimalikult hõlpsasti otse nähtavad ja esimeses versioonis oli meil ka lastele eraldi lehekülg, aga laste ekraan oli selleks hetkeks juba valmis ja launchitud. Ja laste ekraani me uuesti tegema otsustasime, et ei hakka Jupiteris, vaid et ta on siis üks osa sellest. Ja vaat sellise nii-öelda disaini esimese mustandiga me läksimegi käima ja see disaini mustand oli meil siis aluseks, et jõuda nii-öelda järgmiste versioonideni. Esimestes versioonides oli hästi palju vaidlusi, oli hästi palju sellist skepsist, et kas see ikkagi on hea ja kas see nupp peaks olema neljakandiline või peaks ääred olema ümarad, nagu ikka need põhiküsimused. Font ei sobi paljudele, siis vaatame fonti koos, mõtleme, kas fondi peaks ära vahetama või ei peaks. Aga siinkohal olime me sellised, et õigemini mina olin üsna nagu jäik, et ma ei loobunud. Mul hakkas kuidagi väga meeldima see Fractali selline nägemus ja ma tahtsin, et me läheme sellega nagu edasi. Võib-olla see on halb, võib-olla see teatud mõttes on selline ebademokraatlik, aga
aga ma ei tahtnud mingisuguseid vilesid ja tulesid ja mingisuguseid imelikke asju, ma tahtsin, et see oleks selge, et see oleks lihtne, et see oleks kõigile mugav, ilusa disainiga ja kättesaadav. Ja tegelikult see on nüüd järgmine versioon, siin siis on juba juurde joonistatud teatav hulk saate postreid ja selle käigus, eks ole, ka selgus tõsiasi, et tegelikult need samad postrid, nagu siin on Ringvaade, Ozon Klass, et need saavad olema nagu üliolulised. Et kui me näiteks toome arhiivist välja mingisuguse vana saate ja paneme selle sellise koleda mustvalge pildiga, siis on hästi tõenäoline, et mitte kedagi see pilt ei huvita, inimesed ei taha seda vajutada. Aga kui me teeme selle pildi võrdlemisi ilusaks, selliseks, et inimestele tundub, et ahah, et võib-olla see on tõesti väärt vaatamist, siis kuidagi nagu lendab paremini. Nii, ma näitan seda versiooni veel natukene edasi siit. Et see on nüüd juba üsna selline, nagu kunagi või lõpuks meil Jupiter ka tuli. Endiselt meil ei olnud veel nime Jupiter. Selles faasis me olime umbes nime juures Aatom. Aatom ei lennanud kahel põhjusel. Sellepärast, et osa kolleege arvas, et see on Aatom. Et see ei sobinud nagu minu hüüdnimi panna, et nagu isikukultus või nii. Mida ta ei olnud. Tegelikult ma mõtlesin alguses Aatomik Beekmani, eks ole, loo põhjal või raamatu põhjal. Aga ja siis osadele meenutas see aatompommi, mis ka nagu kuidagi ei lennanud hästi. Ja siis me mõtlesime edasi nime. Meil oli nimekonkurss, mis tegelikult nagu lõppes minu võiduga, aga sel hetkel me kuulutasime ta luhtunuks, sellepärast et selles nimekonkursis Jupiteri versioon nagu kuidagi ei tahtnud ka lennata. Aga lõpuks ikkagi Jupiteri nime jõudsime. Meil oli selline mingi shortlist, seal oli vist 5 või 6 nime. Ma mäletan, Riiul oli hästi populaarne ja veel Sülem vist oli ja Sisu oli üks hea nimi veel. Neid nime võib kõike kasutada, kui on soovi. Ja siia me jõudsime. Siin näiteks vaata erinevad värvid, erineva rohelise värvid. Et siin meil oli ka veel päris pikk vaidlus, et millist rohelist me lõpuks kasutame. Ja me jääme selle sambla rohelise juurde, mis on kahtlemata väga, väga hea variant. Nii, ja siin on siis veel üks versioon, aga ma ei hakka nende versioonidega teid võib-olla rohkem vaevama, sellepärast, et neid on juba niigi väga palju. Nüüd me olime jõudnud sellisesse faasi, kus vaja oli siis nii-öelda mõelda, me olime siis selle kogu Jupiteri disaini, mis puudutab, kuidas need sarjad, filmid asetsevad, nende piltide ja asjad, need olime korda saanud, sellega oli nagu košer. Aga siis me saime aru, et nüüd nimi on Jupiter ja siis on vaja logo ja on vaja nime. Ja jällegi, et seda, olles seda disaini usku, et disain peab olema hästi läbimõeldud, selline ühest küljest selge, aga teisest küljest, et ta võimaldaks nagu väga erinevaid asju sinna külge ehitada veel. Ala pusasid ja kruuse ja mingid reklaame, et ta oleks ühest küljest selge ja teisest küljest nagu ka hästi inimestele vastuvõetav. Ja siis me rääksime see sama Fraktaliga, me tegelikult rääksime ühe teise agentuuriga veel, küsisime nende käest ka arvamust, et missugune see võiks olla. Nende selline nägemus oli huvitav, aga mitte veenev. Ja siis me jõudsime sellise presentatsioonini, mis siis aitas logo, nime mõtestada. Ja kui disainerid seda näitasid, siis siin oligi, eks ole, et kus nad nagu seda ideed ammutasid, et ühest küljest siis Jupiter kui peajumal või siis kõige võimsam, teisest küljest planeet. Seal oli veel kolmas nüanss, mis oli siis filmisaade Jupiter, mida alustas Valdo Pant ja kuulsaks mängis nii-öelda Ahto Vesmes. Minu jaoks oli see paralleel kuidagi kõige südantsoendavam, et selline ETV legendide side kuskile aastakümnete taha.
ja disainerid tulid välja siis sellise ideega, et see J-täht, play nupp, ekraan ja kui need ühildada, siis ongi selline Jupiteri logo. Et hästi lihtne ühest küljest, teisest küljest hästi arusaadav ja kiri peaks olema ka nagu väga selge, et ta ei ole kuidagi selline väike sigri-migri kuskil all ääres, nagu teinekord võib bussipeatustes näha, et on terve see tulp on mingit asju täis, et siis jõuad sealt sõita, vaat mingi asja, oi, õnnetus. Et noh, et oleks nagu selline selge, lihtne ja kõigile ühtemoodi arusaadav. Ja siin siis ka kohe mõeldi särkide ja pusade peale ja selle peale, kuidas siis see Jupiteri nimi ja logo võiksid välja näha meie keskkonnas. Siin on siis sellised tule mängima, väiksed sloganid ja mõttekesed, et kuidas vajadusel siis saab siin näiteks naistele kleit, miks mitte. Ja eraldi siis veel lisaks play nupule ka kõik teised nii-öelda playeri nupud, millega me saame siis oma vajadusel oma sisu külge panna selle. Ja siin siis ka, kuidas me siis reklaamime nüüd, kuidas me saame reklaamida Jupiteri sisu oma olemasolevates lineaarkanalites, kuidas see võiks välja näha. Nii. Ja siis lisaks sellele presentatsioonile, mille me nii-öelda heaks kiitsime, ütlesime, et jah, fine, sobib, see logo meeldib meile, see ei läinud lihtsalt, aga lõpuks see meeldis meile kõigile ja me jõudsime nii-öelda kokkuleppele ja siis lisaks me soovisime veel erinevaid selliseid näidukaid, ütleme siis, et kuidas ta näeks välja Instagramis, kuidas ta näeks välja Facebookis, et see disaini pool on eriti noorte inimeste puhul on hästi oluline, et nad on nagu väga hea disain, nad saavad sellest kuidagi intuitiivselt kohe aru ja meie eesmärk oli tegelikult Jupiteriga jõuda ka ennekõike noorteni. Et meil ETV ja Vikerraadio ja Klassikaraadioga mingit probleemi ei ole 50+ sihtgrupis, aga et seda sama sisu kuidagi esitleda ka noortele sellisel moel, mis nende jaoks oleks vastuvõetav ja meeldiv, siis selle jaoks me tegime veel lisaks taolised asjad ka. Me võime siis siit näha, et seda Jupiteri logo ja sümboolikat saab kasutada eri värvides, et me võib-olla olemegi täna juba jäänud väga selliseks siniseks, valgeks ja mustaks, aga on ka roosa, kollane ja sinine või roheline, täitsa sellised, mida võib kasutada ja siin siis ka veel erinevaid selliseid versioone selle meie, kui me kuskile paneme oma lingid, kui me kuskile särkide peale tahame panna, kui me pusade peale tahame panna ja nii edasi. Ja selle kõige mõte, miks me nii palju neid erinevaid asju soovisime, just ongi see, et kui meil näiteks tuleb mingisugune vajadus, et Instagramis teha mingit kampaaniat või tahame näiteks, ma ei tea, 10 olümpiastarti lastele jagada Jupiteri särke, siis see on kohe võtta, me kohe teame, me saame seda kohe teha. Ja see disaini läbimõtlemine tegelikult võimaldabki seda, et lisaks kogu sisule me oleme ka nii-öelda valmistunud teistes valdkondades, mis on seotud Jupiteriga otsapidi, aga lihtsalt hea sisu ei tööta. Ja selline näeb meie lehekülg siis praegu välja. Üsna sarnane, ma ütleksin, sellele mustanditele ja kõigele muule. Ja nagu te märkate, siis need postrid on üle keskmise kenad. Ja kuidas me need postrid üle keskmise kenaks saime, oli see, et minu ülemus Erik ja mina pidasime siis sellise vestluse maha kusagil märtsi lõpul ja ma ütlesin, et Erik, et nüüd on selline lugu, et vaata, et kui sa tahad, et see oleks parem kui Netflix, et siis meil on ikkagi töötajaid ka vaja. Ja alguses see mõte ei lennanud üldse. Aga ma kohe nagu ei andnud ka alla ja siis me rääkisime järgmisel nädalal uuesti ja siis tegelikult Erik ütles, et davai, et tee siis plaan, et palju sul on vaja ja kes need inimesed on, mida nad teeksid ja nii edasi. Ja siis ma sain õiguse palgata 2 toimetajat ja disaineri.
Ja tegelikult mulle tunduski, et disaineri ametit ei ole vaja meil täiskohaga, vaid selline pool kohta on täiesti fine või 0,6. Ja kuulutasime konkursid välja kõigile nende kohtadele, saime 2 supertublit toimetajat ja disaineriga oli selline lugu, et disaineriks kandideeris üks hollandlane, kelle nimi on Toon Vukts ja ta elab ise Eestis, tal on Eesti pere ja on ammu siin elanud juba. Ja Toon on selles mõttes ka veel lahe tüüp, et ta teeb sellist sarja nagu Drink and Draw, kus ta ja eestlased on, nagu me teame, väga joviaalsed, nii et sellepärast see drink seal ees, et siis et keegi üldse joonistama hakkaks või jutule tooni võtaks, et siis selleks üks drink ja selle käigus joonistamine. Väga kavalalt läbi mõeldud. Aga see selleks, see on tal niisugune side business. Aga miks ma tast rääkima hakkasin, on see, et palgates siis selle 0,6 kohaga disaineri, me saime täpselt sellised lahedad, väga lahedad postrid. Ta teeb 30 postrit nädalas, ta näeb nendega väga palju vaeva ja mida ma tahtsin teile näidata, mis on eriti lahe minu meelest, on see, kuidas tema näeb mingeid Eesti asju. Katsun üles leida selle siit filmi. Et paljudel postritel on pildid olemas, aga paljud tuleb ikkagi kuidagi paljud tuleb ikkagi nagu uuesti teha. Kas oli Mehed ei nuta või? Ei, okei, fine, ma ei leia seda praegu nii kiuga üles, aga asja mõte on see, et Hollandi kultuuriruumist pärit haritud disainer näeb Eesti elu kuidagi teistmoodi kui meie ja ta paneb sinna postri keskele mingisuguse tegelase, kes ei pruugi isegi olla peaosas, aga see on nii kuidagi värske või nii kistilt ta näeb neid Mehed ei nuta või Siin me oleme. Ta näeb seda kuidagi teistmoodi ja seda on nagu võlu vaadata. Ja see disain lõppkokkuvõttes on selle võrra parem, mille võrra neid erinevaid postreid siin näha on. Ja kui postriga ei ole nagu näiteks väga palju tööd tehtud, ütleme siin, mitte et sellega ei oleks tööd tehtud, aga OP, et OP-i saade on selline ja see poster on, ütleme, võib-olla ta ei ole nagu sama atraktiivne kui see poster, mis siin Inimjahil on, et seda me nimetame iseteeski Zero Image'iks ja ta on nagu nii suur ja nii ootamatult kuidagi kutsuv, et isegi inimesed, kes võib-olla nagu ei taha seda sarja üldse vaadata või nad mõtlevad, et see on nüüd Dr. Martin, et mis ma hakkan nüüd mingit krimisarja ma hakkan vaatama nüüd selle mehega või. Ja siis hakkavad seda vaatama ja siis selgub, et see on nagu peaaegu et parem kui Poirot. Et siis tekivad ka niisugused toredad väiksed üllatused, et see disain pakub nagu sellist täiendavat kvaliteeti, mida muidu ei olegi üldse võimalik saavutada ja mis on mingis mõttes ka ootamatu, et ta annab nagu justkui ka näiteks arhiivile või vanematele sarjadele, vanematele filmidele, vanematele saadetele nagu uue elu. Ja see on minu meelest vaimustav.